Bíó Paradís kynir í samvinnu við Goethe Institút þýska kvikmyndadaga 11. til 20. mars. Þverskurður af því besta sem þýsk kvikmyndalist hefur upp á að bjóða. Myndirnar eru margverðlaunar á erlendum kvikmyndahátíðum en þær eru allar sýndar með enskum texta. Upplifðu þýska menningu, trega drauma og þrár í þessari sannkölluðu kvikmyndaveislu á þýskum dögum í heimili kvikmyndana. Bíó Paradís.